Mana batunya? Dia milihnya yang gede ya? Oh. Mana? Lihat batunya. Mana batunya? Cakep ya. Masih kecil udah ngerti seni ya, cakep. Oh, banyak koleksinya di rumah ya. Makasih Bu, makasih deh ya. Waduh, subhanallah. Kecil-kecil sudah ngerti batu. Oke, sahabat Daeng, alhamdulillah tadi kita perjalanan lancar. Walaupun cuaca ini memang agak galau, tapi tidak mengurangi semangat Daeng untuk datang ke lokasi sini. Dan ini tadi panas hujan, panas reda, sampai saya buka jaket tuh. Jaket saya taruh di situ tuh, gerah banget. Nah ini apa namanya? Kita akan coba spill bongkahan-bongkahan yang ada di sini. Nih. Nopi tadi udah WA belum, Bang Asep? Yang Nopi udah WA belum? Belum. Soalnya tadi dia WA tuh. Dia bilangnya mau WA. Ini berapaan, Bang? 30.000. Oke. Itu black opal. Black opal. Diguyurin air dulu tuh, biar enak. Aman. Guyurin air nih, air apa juga? Wah, mau dikasih air jimat nih. Tuh, dikasih air jimat. 20.000 aja. Jenisnya beda-beda. Oh, itu ada bacaan juga kita tuh. 50. Nah, taruh di bawah aja situ. Nih, awas. Bacaan 50.000 aja nih. Bacaan 50.000. Bacaan 50.000 ya. Bacaan 50.000-an. Nih kita update lagi nih di lapak Andara. Ini ada Rafflesia. Habiskan, borong. yang muda ngalah. Kasih yang suhu. Udah setas. Tuh. Ada yang mau beli batu juga tuh. Tuh. Mau beli batu dia. Dia minta ganti ring, Bang. Yang tadi batu hitam minta ganti ring. Oh, saya pikir mau minta ganti ring. Ini bisa baik. Kodim masih baik. Nggak usah ngurusin kodam, mah ngurusin kodim aja. Ini mau kemana dia? Saya nggak bisa duduk gara-gara dia nih. Turun. Nah, turun ke bawah terus. Ntar lu nyangkut lagi di baju gua, kaget gua ntar. Ini namanya apa, Badis? Nggak tahu. Pokoknya watu ya. Orang belinya itu beli batu, nggak beli nama kok. Beli batu bener, nggak beli nama ya. Ini ada virus Persia ya. Ada yang 100, ada yang 200, variasi pokoknya mas. Terus yang ini ada memonya nih, Bang. Oh, itu ada memonya. Bang. Mana? Tadi yang kecil mana ya? Ini. Oh, ini. Ada memonya ya. Nih. Khusus yang ini ada memonya tuh. Ini sudah ada memonya ya. Pipa rokok nggak ada, Bang, yang itu dari tanduk. Nggak ada, tanduk nggak ada. Ada kelor. Itu? Wah, tuh. Nah, cakep itu. Tuh, banyak ternyata dia. Gocap murah. Kayu juga ya? Kelor ya, kayu lah. Itu warnanya natural udah. Bukannya pernis. Cuma jangan makan jengkol. Pusing tingnya. Sama nih, Bang, ini, Bang. Ya. Jadi begitu ya. Bentuknya gitu sih. Udah gitu diisep lagi kan. Kembali. Kamera berapa, Bang?
Ya itu ya. Iya. Oh, aturan mah wadon itu yang pakai. Wadon yang pakai itu aturan. Dapat baik. Dapat baik dah. Gua kalau iseng juga batang pisang, asep seperti gini. Nah, dia kan ada kayak leher. Gua bikin kontrol-kontrol yang gede. Oh iya, batang pisang ya? Iya, iya, iya. Tiap hari Gua iseng. ya, saya tanyain dulu. Itu dipisahin tadi. Kalau nyusul. Oh bisa. Kalau nggak mau ambil saya ini saya WA orang itu. Coba lihat dong. Boleh lihat? Ini badar besi bang. Ayo digaskan. Ini kita di lapak dari 10 ribuan ya. Itu 10 ribuan di situ tuh. Ini kita review dulu yang cepean aja dulu. Nanti 10 ribuan baru ke sono. Ini ada bacan. Bang, itu tolong deketin bang yang gede-gede bang. Kita belum spill tadi tuh. Nah, semuanya nggak apa-apa. Udah pesan mau nih, potong sini. Nah, oke. Ini berapa? 300 apa? 200 yang kecil. Ini kecil 200 ya. Kopi nih. Contohnya nama suwi. Oh dia kelawing berarti ya. Main kesurupan. Terus main pada berantakan pada truk dia. Ambil aja kalau ini. Gampang ya dia. Ini kelor ya, kecil kelor. Ada. Mau buat sendok. Segini. Wah, yang begini nih, kaki. Jangan itu buatan bunga. Coba di masukin teman saya, nanti saya jalan di sana. Tuh cakep nih. Monel nih. Wih, enak banget tuh. Ini ada yang kecil-kecil juga. Untuk harga langsung ke ownernya aja ya. Berarti harus ke mana ya? Ada Spiritus, ada Sunkist. Iya, gempengan gini. Ada Merasium. Ini lu bawa gaji ya? Iya, iya. Kalau ada. Tuh. Nah, 10 ribuan yang di ono. Kita belum bisa ke sono karena lagi rame. Jadi kita spill yang di sini aja. Ini bongkahan-bongkahan. Nah, ini juga bongkahan bacan tuh. Jadi besan dong lu. Ini gelang-gelang juga ada. Wah, gede kali. Nih, apa namanya? Kayu ulin. Kayu wulin. Kayu ulin. Kayu wuling. Berapa kita kasih? 2,5. 2,5 ya. Baru dengar saya. Dia kalau kena matahari merah. Tuh. Hidup, hidup. Hidup ya, hidup ya. Kayak Kalimaya ya. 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 Mantap. Makasih, Be. Sehat selalu. Tuh, alhamdulillah. Jadi sahabat-sahabat itu kenapa senang kesini karena nggak terbebani sama harga. Ya, ini kita sudah ini yang 10 ribuan ini ya. Ini yang 10 ribuan tuh 10 ribuan. Tapi kan susah dia. Karena lagi ada yang beli